Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi dengan saya. Di video kali ini kita akan mereaction video asisten pelatih Indonesia Alex Pastoor, yang dimana beliau diwawancari di media Belanda usai diajak kok timnas Indonesia menjadi asisten ya guys ya. Dan gimana respon dari asisten timnas Indonesia ini atau Alex Pastoor ketika ditanyai mengenai ceritanya kok bisa beliau menjadi asisten timnas Indonesia, dan juga ditanyai gimana perasaannya ketika dijadikan sebagai asisten timnas Indonesia ini. Oke, sebelum kita menuju ke videonya, jangan lupa untuk sahabatku semuanya seperti biasanya yang belum subscribe channel saya ini, silahkan klik tombol subscribe-nya dan jangan lupa bunyikan loncengnya ya guys ya, karena channel ini masih membutuhkan support kalian semuanya. Oke, yang sudah subscribe terima kasih, saya doakan semoga kalian semuanya selalu diberikan kesehatan, dilancarkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, amin ya robbal alamin. Oke guys, langsung saja di sini kita lihat videonya, let's go. En de al vlot Indonesisch sprekende Alex Pastoor. Moest even opzoeken. Ja, ik vroeg aan je, gaat Indonesië het WK halen? En het antwoord was? Jazeker. Ja, mooi. Assistent bondscoach van Indonesië. Wat goed. Ja, echt grandioos. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hoe lang heb je na moeten denken over het aangaan van dit avontuur? Kluivert, hoofdcoach, Landzaat en jij assistenten. Ja. Nou, Patrick belde en die vroeg aan mij of ik eventueel interesse zou hebben wanneer hij bondscoach van een land zou worden. Hij kon het land nog niet noemen. En toen zei ik meteen, ja, natuurlijk heb ik daar interesse in. Nou, ik denk dat je het wel leuk zal vinden. En niet veel later belde hij terug. Maar wat dacht jij? IJsland, Finland? Nou, ik had mijn gedachten daarover helemaal niet laten gaan. Ik bedoel, ik wist wel dat het Nederland niet zou worden. Maar dit vind ik echt fantastisch mooi. En mooi was was. Toen hebben Patrick, Danny en ik elkaar ontmoet in een hotel in Amsterdam. Ja, en de blijdschap, bijna als kinderen, dat spatte er vanaf. Omdat we er gewoon heel veel zin in hebben. Ook blij dat wij gekozen zijn. Jadi ceritanya seperti itu ya guys ya. Alex Pastoor ini dan Denny diajak oleh Coach Patrick bertemu di Hotel Amsterdam. Di situ beliau katanya diajak untuk dijadikan sebagai asisten di suatu negara. Tapi ternyata asisten Alex Pastoor ini tidak mengetahui beliau dijadikan sebagai asisten di negara mana ya guys ya. Dan di benaknya asisten Alex Pastoor ini itu negara Islandia atau Finlandia, dan tidak mungkin lah kalau di negara Belanda ya guys ya. Dan ternyata ketika sudah bertemu di Hotel Amsterdam, Alex Pastoor, Denny dan Patrick ini kegirangan kalau dia terpilih menjadi asisten di timnas Indonesia. Beliau sangat bangga sekali terpilih menjadi asisten di negara Indonesia ini guys. Ben jij assistent van Kluivert of is Kluivert assistent van jou? Ik assistent van hem. Ja? Daar klinkt twijfel in door. Serieuze trainer dan. Hoezo? Nou ja, Patrick is het gezicht naar buiten ja. en Alex doet het. Oké, volgend item. Nou nee, hoe luister jij hier nou? Voor mij is dat heel simpel. Ik snap die keuze van Patrick, snap ik wel. Patrick is gewoon, ja, die is het gezicht naar buiten toe. De manager, die moet een beetje die spelers binnenhalen. En hij gaat de veldtraining samen met Danny en dat hebben we niet besproken, ik weet ook niet wat waar is, maar althans, dat verwacht ik. En ja, prima keuze, prima combinatie zo. Goed, dat is zo bij. Nou ja, dan weet je. Oke, dari video tadi media Belanda menanyai asisten Alex Pastoor, apakah Kluivert itu asisten Anda atau Anda asisten Kluivert. Beliau menjawab bahwasanya dia adalah asisten Kluivert ya guys ya. Dan orang-orang Belanda tadi itu tidak mempercayai akan hal ini dan mengatakan bahwa mungkin ini adalah kombinasi terbaik dari timnas Indonesia. Om ja, nadien te ervaren hoe enthousiast er op gereageerd wordt. Je vertelde net dat je überhaupt nog niet in die hoek geweest bent. Nee, van de wereld. helemaal nog nooit. Nee. Maar wat denk je aan te gaan treffen? Nou, als je het hebt over de beleving van de mensen. Ik heb me wat ingelezen, ik heb een groot boek gekocht met de geschiedenis. 16.000 eilanden, 277 miljoen inwoners. Ja, dan weet je ook niet wat je gaat overkomen, denk ik. En ja, de gekte rondom voetbalwedstrijden, ja, dat moet echt een fenomenale ondersteuning zijn. Ja, en er is een serieuze klus. WK halen.
Ja, dat is nog iets wat daar bovenop komt. Ja, ik bedoel, wat mij betreft zit er al slagroom en kersen op. En dit is gewoon nog iets extra's, want ja, je zal het WK halen in die 4 wedstrijden. Dan gaat het dak er behoorlijk af. Ja, want jullie staan derde en de eerste 2 gaan. En als je 3 of 4 wordt, heb je ook nog een soort vangnet, geloof ik. En je moet in Australië we staan? staan met z'n 4e derde. Oh ja, ik zie het nu. Ja. Ja. Oh ja. Maar het betekent dus dat er wel echt een gat is tussen Japan enerzijds en Australië en wij en die anderen dan ook anderzijds. Mooi. Wanneer ga je die kant op? Nou, de jongens waren al geweest. We gaan nu aan het einde van de maand, 10 dagen, naar clubs toe, naar spelers kijken, gesprekken voeren over ja, hoe ziet het er straks uit, hoe gaan we die eerste trip organiseren. De jongens moeten natuurlijk lang reizen, daar is het hier ook, maar dan is het Ramadan en daar wordt de competitie hoogstwaarschijnlijk stilgelegd, of misschien wel zeker. Waarbij Kluivert aangaf dat hij er nog eentje aan het paaien was op dit moment, Jairo Riedewald. Ja. Kan je dat al afvinken nu? Heeft hij ja Mencari, gezegd? Of, Nee, ik weet dat nog niet, maar Nee. dat het loopt, dat is wel duidelijk. En ben jij nu ook aan het speuren en aan het googlen en aan het rondbellen of er nog meer beschikbaar zijn eventueel? Ja, iedereen die een klein beetje een Aziatisch uiterlijk heeft en tegen een bal kan schieten, ik ging dan heel enthousiast vragen, heeft die ook Indonesische roots? En toen kreeg ik als heel rustig antwoord van Patrick, we hebben een dame daar werken, die schijnt niet of nauwelijks te slapen. En die speurt echt alles op de hele wereld af. Dus dat is volgens mij een hartstikke goede handen. Mooi. Zou het voor jou wat zijn, Ronald? Ik bedoel, jij hebt nog nooit... Geen Indonesische roots hoor. Nee. Oke, sangat mantap sekali ya guys ya. Di sini Coach Patrick dan mungkin ini adalah salah satu solusi yang terbaik, jalan evaluasi bagi timnas Indonesia memilih pelatih Coach Patrick ini dan asisten Alex Pastoor ini ya guys ya. Karena tadi dari salah satu orang Belanda tadi mengatakan bahwasanya memang mungkin itu adalah sebuah kombinasi. Alex Pastoor ini dijadikan sebuah asisten karena Coach Patrick ini dijadikan sebagai publik atau peran utama dari sang pelatih. Itu dikarenakan biar mungkin Coach Patrick ini bisa menaturalisasi atau mencari pemain terhebat-hebat dari Belanda ya guys ya. Dan itu adalah sebuah kombinasi yang sangat luar biasa sekali untuk timnas Indonesia. Mantap. Nah, kalau Dion sama tim targetnya itu sama, mungkin kalau bisa lebih cepat dari Ole, karena kalau Ole udah pastikan kalau semuanya lancar dia akan memperkuat tim nasional bulan Maret. Makanya kemarin setelah pertandingan saya ketemu Ole, ya kan, di luar kebiasaan saya, biasanya kan ketemu datang gini-gini saya nggak mau. Karena Ole saya ngeliat orangnya sangat serius. Mantap sekali. Ya skillnya sangat tinggi, bahkan kecintaan dia sama Indonesia kan kalian bisa lihat. Tiba-tiba main sepak bola lah dengan anak kecil segala. Ya saya rasa sesuatu yang out of the box gitu. Makanya kemarin setelah pertandingan saya tanyakan lagi. Kita kalah lo 4-0. Yakin saya bilang. Dia bilang yakin saya akan bisa bikin perubahan buat tim Indonesia. Oke, sangat mantap sekali. Saya doakan semoga saja Oli Romeni ini bisa main melawan Australia nanti ya guys ya. Dan alhamdulillah Oli Romeni ini beliau benar-benar berniat dan ingin membantu timnas Indonesia dan beliau sangat cinta sekali terhadap negara Indonesia. Dan tadi kita sudah mendengarkan apa yang telah disampaikan oleh Bapak Erick Thohir ini, bahwasanya Oli Romeni itu sangat yakin sekali atas kedatangannya bisa membawa perubahan untuk timnas Indonesia dan bisa lolos ke Piala Dunia. Amin ya robbal alamin. Dan ini beliau para pemain timnas Indonesia ketika sudah resmi dinaturalisasi dan sudah resmi menjadi warga Indonesia ya guys ya. Ini Jen Raven, ini Mesilger, ini Eliano, dan ini beliau Kevin Dix. Mantap sekali ya guys ya. Oleh Romeni ini ya guys ya, yang kita tunggu-tunggu nantinya guys. Oke, terima kasih dan welcome untuk saudaraku semuanya yang sudah
datang ke Indonesia dan mau berjuang untuk sepak bola timnas Indonesia ya guys ya. Oke, gimana menurut pendapat kalian? Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Mungkin videonya cukup sampai di sini saja. Terima kasih seperti biasanya untuk kalian semuanya yang belum subscribe channel saya ini, jangan lupa klik tombol subscribe-nya, jangan lupa di like, di komen, dan bunyikan notifikasinya. Oke guys, thank you for watching. Bye bye, sampai jumpa di video selanjutnya. Let's go.